Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuhita tu minggu 20 dung Trinitatis, manang jamita tu minggu 30 Oktober tahun 2022 on, imana tersurat di Yesaya biduna parjolo, mamuka sian ayat 10 onom jala marhaujungan di ayat 20. Songono mahatana disi lausta paihuti hutma. Marburi mahamu, urasi hamu madirimuna. Paholak kamu mahinaroa ni pabahenam muna sian jolo ni mataku. Pasohotamu ma majahati. Guruho kamu ma mabahen nadinggan. Lului hamu ma uhum. Pitori hamuma nanirupa, patikos samuma uhum tunasopot somarama, odingi hamu aka namabalu. Dungi sairoma hamu, asa mardabu-dabu hita, ninna jahoba. Tung sura raradu samuna songon abid bunga dakdap, botardo bahenokku songonita, nang perara songon abid hasubba, gabe songon hapas domuse. Molo ringgasa mutu mangihon, dohok mangihuton, sai panganom muna do hinadinggan ni gugu ni tanoi. Alai molo majua hamu, jala mangalo, sai na panganon ni pudang do hamu sugut, ai pamangan ni jahuba do balubahon. Ido yang go sahatna. Horas madihita saluhut na damang dainang. Didok akapad dibisu do turpukon proto Yesaya, manang Yesaya na parjulu. Ima dinamasa at dorang so terbuang bangso Juda tu Babil. Di bagasang ulu na maralo tu de batado bangsoi, songo dakdana naung di pagudang-gudang, jala di patibul, hape marbalik sian natorasna. Dang ditadda na sida de bata, jaladang marroha bangso Israel. Ido bahed di paingo panurirang Yesaya bangsoi. Asa masadi sian nasa hajahaton. Jala burjuma ngaraduti hadaulaton. Damang dainang, masadi sian nasa hajahaton. Hata masadi i dohonom mai namuba. Manang marhamubaon. Manang na didokna bertobat. Di hata heber didok syuf. Namarastuan marbalik, manang mardalam mulak. Jala di bagasan pada nai baru didokdo metanoia, manang metanoea. Astuanna manol soli dohot paturehon hasalaan. Dungi didok musedo di hata gurik, epistrefo. Namarastuan ma sarupa dohot hata syuf di hata heberi. Ima marbalik, manang mula manudalhon. Jadi molo didok masadi sian nasa hajahaton, na didok na asa manol soli majol mana mardusai, sian nasa pabahenan na jahat. Jala manudalhon hajahatoni, jala mula tu hati goran, mangado pakon jala manuju tu debata. Ido didok panurirang Yesaya di ayat 10 nomi. Marburi mahamu, urasi hamu dirimuna, paholak kamu mahinarwani pabahenam muna sia jolo ni mataku. Pasohot tamu mama jahati. Songon hala na marburi asa iyes nian pamatangna sian akana kotor. Asa unang makorhon sahi dohok makorhon ni hinaroa doh akana asingna. Dipangidohon tubang sonai. Asa paholang diri sian hinaroa ni pabahenanna. Jala pasoho diri sian nama jahati. Ainaung marsahi dojol mai alani dosai. Dosai do nama korhon nasa pangalahu hajahaton. Jadi tung masai rikot dojol mai mangurasi dirina sian dosai. Jala dibuka de batado dalanna.
laos dijodo jolmai asarotu ibana manguras dosa nabi. Lumobi nuaing Tuhanido naro manubus sita jolma sian hadosaon nagabi jolma do Tuhani ima di bagasan Tuhan Yesus Kristus ro ibana dinalaho paluahon dohok manubus sita. Dalam marlas ni roha maniak kita hinorhon ni pabahenan ni debatai damang dainang dang say holan na masedi sian hajahaton alay na pinangiduna masedi sian nasa hajahaton do unang do masedi sian na mga lakup manang dakya mga lakup alay manako diulahod dope dakya mamunu alay molo sumargabus ibana di bagasan na sadari hira na sarapat dope idaon gale-gale ibana molo sumargabus songopati ni debatana sa pului sada do patiki narosya debatana sada jadi molo sada pesian patiki na dilausi sarupa nama ngalausi pati ni debatadui disialani unang ma na muba manang na bertobat hola sebula isarana sian goting tu si majuja na bertobat HP sian siubiun sahak tu si majujung na merdosa dope jala songoni do nang balik sada mangdainang masadi sian na sahajahatod do na marhamu baun dang masadi sian sada manang diba hajahatoni damang dainang dang say holan na masadi sian hajahatod di pangido Tuhani manang gabi say ma holan naso mangulahon hajahatong ngulut taon manang holan naso manang somarniula sarupa doi doho jolma na holan mamikiri dirina doho akan nareko di dirina isarana sahala na ringgas marminggu manang ringgas martangiang alay dangolo patupa na dinggan dangolo patupa holong doho tasini roha memang dakya di patupa na jahat jala dakya patupa na dinggan suku-sukun na dinggan do yang gosi songoni di debata songonido na pinangido ni debata tu bang sonai molo dakya mabahin na jat jala dakya mabahin na dinggan imana nido na jolma na pasip songoni nang dihapor siaupe songon na nido ni apostel Jakobus na di Jakobus 2 ayat 20 alay ho ali jolma na rumar naing boto ommo na somarguna hapor siaon anggo somarulaon jala dido muse di Jakobus 2 ayat 26 ay songo dagingi na mate anggo somartoddi songonido mate hapor siaon naso marulaon damang dainang nahinaholongan marhiti jami taon rikot do hitamu besian pangatusion nama dok nungasay beholan na porsea manang nungasay beholan na marminggu nungasay beholan na martangiang sarupa do nangi nama dok nungasay beha porseaw ni molonung nga porsea dang pola bimangulahod dosa alay taingok ma di panubusion ni Tuhan Yesus di dosa tay sikop do nakaluaon haluaon sian gabolisop ni dosa sian naso talup patupa akan adinggan di palua laos di pargugoy muse asa buy patupa akan adinggani ido na didok na di bagasan ujahan ni minggu taon masadi sian nasa hajahaton jala burju mangaraduti hadaulaton damang dainang dia do lapatan na burju mangaraduti hadaulatoni hata hadaulatoni imana didok na nuaing integritas jala sian bahasa Inggris doi jala songon itu terjemahan na di Bibil namar bahasa Inggris na porsea na berintegritas imana sarobak ka porseaon na doho parniulaan na jadi molo didok na porsea di debata na mardaulati imana makahanguluhon pati ni debata
Di ayat 10 pitu didok, guru ho kamu mama bahen nadinggan, lului hamu ma uhum, pitore hamu nani rupa, patiko samu ma uhum tuna sopor somarama, odingi hamu akan mabalu. Marhite turpuki di pangidodo, asa mangguruhon ma bahen nadinggan, ikon boto on nia kana porsyaido akan nadinggan, jala dungi muse diulahon. Iman apa tupa uhum natigor di bagasa kolong ni dibatai. Didok burju mangaraduti hadaulaton. Lapatanna manotong marsiajar. Manang mangguruhon. Dungi mangusahahon. Akan adinggani. Dada holan nama jalo butih. Manang napasobuhon sabing. Masa akan adinggan. Manang somasa pe akan adinggan. Gabi holad di pasobu. Damang dainang ikom mubado. Molo tung masa na hurang dinggan. Iko doho do dinalaho paturehon doho na padinggaton. Hobar na dinggan songon na didok ni Tuhani. Molo tung masa piganup nasa na dinggani. Doho maganup akana porsea di debata. Lam tu padi poson hadingganuni. Lamar partuguhon ganup nasa hading ganuni. Asabui disi tarida ganup nasa kana porseai. Nabuido patupahon ganup nasa akan hading gani binahin ni haporseaon na di debata. Damang dainang didok muse dungi sayro mahamu. Asa mardabu-dabu hita ninna jahuba tung sura raradu samuna songo nabi bunga dadap botardo bahenok ku songo nitak nang perara songo nabi hasubba gabi songon hapas donguse dipangido debata asa Roma hita tua dupanna disima mardabu-dabu hita jolma hobar tua kapangalahota alai disakapi debatado nalahu paluahu jolma isia dosa doho pangalau siyotai hola debataro na talup paubaho jol mana mardusai gabe jol mana mardaulat jala hobar tu sakap ni holong ni rohani debatado asa malua jol mai sian hamatean asal ma jol mai olo masadi sian nasa hajahaton jala burju mangaraduti hadaulaton dungi rotu debata majakon panubusion dohot hanguluan saliling-liling nai alai molo majua jala na mangalo say na panganon ni pudang dusugut ay pamangan ni jahubado na palubbahoni atong damang dainang Roma hita tu debata jala tapasaha dirita tu ibana asa Tuhanina marguguyok kita masadi sian nasa hajahaton jala burju mangaraduti hadaulaton. Amin.